Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái boin ókkol keén asó? Acá gorí onora beggín bála asó. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa taala ye de asé añáre yó aram raikké onorar dua borhote. Te aijja eggúa onorar muúntu sébot loiyóre aá giyé, e sébottor mazé saindé eggúa pattern, pattern zibá niki I want you to plus verb plus object. Ze pattern gúar maáni niki hondilla uçíbo héne te gile, I want you to plus verb plus object. Ibáttun maáni uçíbo de, ze honó ekzonoré lota añáttun honókkan ham gorá faitó mone hoódde te gile, e hotágan loiyóre añára estemal gorí honnán. Tóile nisottú ki hoóde ekká sai. I want you to is telling someone that you have a desire or would like to for them to do something. I want you to hoódde ibá bóle hoón, telling mani ki hoón, someone honó ekzonoré, that ziyán niki you have a desire, tuáñttú arzu, tuáñttún iccá, tuáñttú mone hoódde te gile, or would like to for them, tarálla bóliyoré mone hoódde te gile ki gorá faibólla mone hoó, to do gorá faibólla, something, ze honó jinis, ze honó jinis tuñí nize nogoríyoré arek zonoré lota gorá fa foredde te gile, tuáñttún gorá fa foredde te gile, tuñí e hotáganoré estemal gorí faribá, hotá yían hoódde. I want you to plus verb plus object táibo. Tóile hoggúa nisottú example sailé añára buzí zaigói faijjúm. Tóile añára sai, eçé fañssúa example diya giyé, inoré sai añára keéngoríyoré estemal goijjúm. Number one, number one mazé hoódde ki, I want you to clean the dishes. Tóile yíanttún ailgóri diya giyé, yíanttú soó onora, ziín niki ailgóri diya giyé, yían óilde object, eddúloti, ziyán niki green color loiyóre diya giyé, yían óilde ki, sorry, ink color diya giyé, yían óilde verb, yárbade lal ziyán diya giyé, yían óilde I want you to, yían subject hísabe leinné. Tóile sai yían keéngorí estemal gorí. I want you to clean the dishes. Dishes hoódde yían de asé plural noun hísabe estemal goijjé. Tóile the dishes zehón hoiyé yían object hísabe aiccé. Clean hoódde yían verb. I want you to hoódde yían de asé pattern or ekkán hák. Tóile sai, I want you to clean the dishes. Nisottún Rohingya language or mazé, Rohingya zubanor mazé translate gorí di, onora yíanor soó, añáttun tuáñre decigín dúa faitó mone hoór. Tóile mone hoón, I want you to mone hoón, añáttun mone hoódde. Clean, dúa faibólla, sáf gorá faibólla, the dishes, decigín. Tóile añáttun tuáñre decigín dúa faitó mone hoór, hotá endilla. Tóile endilla gorí goríyoré iín beggínottún maáni ikká tuliyum. Acá gorí onora buzí faijjó. Tóile number two, ehón number two mazé saindé ki, I want you to come home right after school. Right mani sóiyi sóiyi gorí. Tóile yíanttún keén tuliyum mani ehón, ehón tuliyum. I want you to come home right after school. Eskulottú aái baade ehón tuáñre añáttun górot aá faibólla mone hoór. Mani mone hoór. Añáttun mone hoódde tuáñre eskulottú aái mottor ehón ehón górot aá faibólla. Tóile hotágan buzá giyé né? Acá gorí yíano buzá giyé. Tóile number three, number three mazé dekí, I want you to call once you get there. Get there mani héçe foóñson, héçe zon. Tóile once mani ekbar, call mani dhakon, yíanttú dhakon. I want you to call once you get there. Añáttun mone hoódde tuáñre héçe ekbar dhakiyoré loizai faitó mone hoór. Añáttun tuáñre héçe ekbar dhakiyoré loizai faitó mone hoór. Hotá yían hoódde. Acá gorí yíano buzí faijjó. Tóile number four, number four mazé dekí, I want you to explain yourself to me. To me mani añáre, yourself mani tuáñre nize baze, explain mani cáng gorón, buzái don. Tóile añáttun mone hoódde explain, buzábolla, yourself, tuáñre nize baze, to me, añáre. Tóile hondilla noóile añáre nize baze, añáre, tuáñre nize baze, añáre hotágin, tuáñre lota. I want you to mani añáttun mone hoódde buzábolla, tuáñre nize baze, añáre buzá faibólla. Añáttun mone hoódde añáre, tuáñre nize baze añáre buzá faibólla, añáttun tuáñre yían mone hoór. Añáttun mone hoódde tuáñre lota añáre buzá faibólla. Hotá buzá giyé né ze? Tóile number five, number five mazé hoódde ki, I want you to educate me. Kintu educate, hás gorí educate dile faribá, ar noóito gile educated. Ene ze educate. Educated dile faribá. Tóile yiántu hoitó saádde, añáttun mone hoódde añáre, añáttun mone hoódde tuáñre lota añáre elómola banaibólla. Mani añáttun mone hoódde tuáñre lota añáre elómola banaibólla. Hén hoódde. Te hotá yián iriwa. For example, tuáñttun arekzonoré lota tuáñre forábai baade de asé elómola banaitó soón. Mani arekzonoré lota tuáñre elómola banaibólla soón. Tóile I want you to educate me. Yiántu educated nodito, nodileyó onorá educate dileyó faribá, hondilla yián hoitó gile manigán uçíbo de, I want you to educate me. Añáttun tuáñre lota, añáttun mone hoódde tuáñre lota añáre elóm cíkaibólla mone hoór. Hotá yián uçíbo, no? Acá gorí buzí faijjó. Tóile yiántun areggúa saiyum. Yiántu arekkán sai. By using the words need instead of want, you are expressing something that is required or wanted. By using mani ki? Estemal gorí goríyore. The word, e hotágan, hon hotá hén hoilé need hoódde lofzó ibáre. E hotágan, instead of want, want hoódde ibár bodola. Mane, you are expressing, tuáñr zahér gorá, something, kessú jinis, that is, yián niki is required or wanted, wanted loiyóre, required loiyóre ek dhilla, mone hon, zorurot hon, lagon. Tóile tuáñttun e cóbdo wá, e lofzó wáre estemal gorí goríyore bóle want hoódde ibár bodola, ibár bodola. Mani híbare buzá félai need hoódde ibár doonor bodola. Mane you are expressing, tuáñr zahér gorá ze honó jinis tuáñttun lagedde yián. Tóile zendilla niki as I need, zendilla niki I need hoódde ibá estemal gorí. Number 1 mazé sai, I need you to study harder in school. Harder mani arekká mehénnot gorí. Mane, I need you to study harder in school mani ki hoódde hoitó gile, añáttun tuáñre eskulor mazé aró ekkána mehénnot goríyore fonná foráibolla mone hoór. Yián hoódde. Acá gorí buzí faijjó. Number 2, I need you to stop and listen to me. Añáttun mone hoódde tuáñre tíya goráiyore, mani stop diyore añár hotágin fúna báibolla. Buzá giyé né ze? Yar number 3, I need you to go, sorry, I need you to greet our guest. Guest mani meheman, gorba ókkol. Tóile greet mani dola hon. Añáttun mone hoódde tuáñre, mane añáttun mone hoódde tuáñre añárar gorba mehemangin loiyóre dola wá báibolla mone hoór. Añáttun tuáñre mone hoódde añárar mehemangin loiyóre tuáñre dola wá báito yián mone hoór. Acá gorí buzí faijjó. Tóile number 5. Number 4, I need you to introduce me to your family. I need you to introduce me to your family. Añáttun mone hoódde tuáñre foriso diya báibolla. Ene tuáñre foriso diya báibolla. Añár family, tuáñr family re, sorry, your family, to your family, tuáñr foriso, tuáñr family re añár forisogín, ene añár forisogín tuáñr lóti diya báibolla mone hoór, hotá yián hoódde. Number 5, I need to request a refund. Refund mani óilde yiántun ze honó jinis ekkán loiyó, loiyó de yíanor wafes thiañ lofélon. Dóro, for example, tuáñttu benkor modé thiañ zoma óiye, benkor modé thiañ zoma gorí baade tuñí thiañ hín wafes lofélor. Yíanolla bóli refund estemal goríbo. Tóile I need to request a refund. Yíantu uggúa, sorry, you uggúa goli giyói. I need you to. I need you to. Añáttun tuáñre mone hoódde, request mani aros goríbolla, aros goríbolla mone hoór tuáñre a refund, a refund mani thiañgín wafes lofélaibolla. Refund mani yíantun ekká gorí deeply buzí sai añára. Arekká deeply understanding goittó mone hoódde óile añára yían sai, hotágan, a refund usually means getting your money back When you return something you had bought. Tóile you return the product because you don't want it. Refund hoódde hámic kom, mani uçíbo de hondilla, noóile getting your money back, tuáñr thiañ wafes fa, luwa. When you return something you had bought it. Tóile tuñí kinnó de ze jinícgán niki, something mani ze honó jiníc, ze honó jiníc tuñí ziyán kinnó híyan de asé wafes di félo de óite gile, zehón di félo, tóile tuñí hétunor mazé thiañgán fon. Yián óilde refund, return loiyóre ek dhoilla. You return the product because you don't want it. Tóile tuñí wafes di félo de kiyólla, malfottor híyan kiyólla buli hoilé, because etolla you don't want it, tuáñttú yián zorurot noó de etolla, tuáñttú yián hazot no aiyé de etolla, tuñí yián nosó de etolla. Tóile hotá buzá za de ki tuñí wafes loibolla. I need you to request a refund. Añáttun mone hoódde tuáñre request goríbolla, yani a refund. Kiyólla bóle? Wafes thiañgín di féla faibolla. Acá gorí buzí faijjó. Tóile yiántu zodi buzí no faro de óite gile onora nisottú comment gorí aibá. Acá gorí onora buzí faijjó. Tóile aijja sabak tóile eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.